Per baghegiar in tal hotel drova ei naturalmein neiv. A quella vegn cumprimida, pia smaccada ensemen, per che ha buc pli schi bia aria ella neiv. Tgei che ei lu impurtont per che l'iglu tegni. Wenn wir jetzt hier die Wände anschauen, oder? Das haben wir gestern gebaut und die sind schon pickelhart. Die Wände sind etwa einen Meter dick. Der Schnee ist sehr komprimiert. Das heisst, da hast du fast keine Luft mehr drin und darum wird das pickelhart. Da kannst du sogar mit einem Radtrack, mit einer Windemaschine, die 13 Tonnen hat, kannst du oben drauf fahren und das hat. Enteifer in pèr gis ein schon pliras stanzas fatgas. E duront duas jamnas vegn mintga gi vitier dapliras. E zvar cun quels ballons. Nus astgein buc mussar els del tot datier, perquei els lessen buc tradir co che lur metoda culs ballons funcziuna exakt. Wir sind natürlich immer eine neue Idee am Tüfteln mit Sachen, wie können wir etwas verbessern. Und da gibt es natürlich Sachen, die funktionieren, einige, die nicht so gut funktionieren. Ad auters che baghegian iglus savessen naturalmein è bugen tgei metoda che funcziuna il meglier. Certs uaffens per luvrar las stanzas a scienza ei buc mussar, mo las palas da neiv. En cheu ei ni tocca Nadal vidlunder da far bials mirs, portas e stanzas. Per cheu dat lu ina suita cun in whirlpool, combra e schizun in'atgna toiletta. Ils mirs restan buc tuts grads, mobein survegnan en fuorma art. Pro stanza drova quei artist dall'Ollanda in gi e miez per far ina figura da neiv. A quei cheu duei lu dar in liun. En tot lavuran diesch persunas vi da quei hotel da neiv. Ils ballons blaus ein denton svani sut la neiv. Damaun lain lu giu l'aria e lu resta la fuorma dalla neiv. Ad aschia va quei vinavon e vinavon, tochen ch'igl hotel ha plaz per 46 hosps da dormir e vesa circa aschia. Da primavera lu leu egl entir hotel ad ei sco che fuss stau nuot.